Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík March 2019, cónibaror hóbor. Aññí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú hóboror surkí. Mogor hátiyaror bagidda Arkan Armiye loiyaré Bormar hókumot loi larái solonor zoriya Bujdongor elakat adde Mraur mazé Rohingya ókkol din bodin begór ót asé IDP kemot. Bangladecor Cóttogramor mazé dórmor lidar óti ar UN or hás numainda loi miting goijjé de íbar mazé Rohingyar babote hás mocwara goijjé Bangladecor gorment loi. Bangladecor muhajir kemottú Adom Sodor dalal ókkole masum Rohingya ókkolore arekbar Malaysia nizaibolla toiyar gorér ehón zaga zaga. Bangladecor Rohingya muhajir kem Thenghalir mazé asé de Voice of Rohingyar ofisor mazé giyé de háilla juma baade uggúa hás mocwara goijjé ehón ehón kemor mazé soledde hálotor uore. Goto 24 tarikot Bangladecor muhajir rifuji kemot honó kosuri sára mastor Motolobore dhahaite guli maijjíl de íba intekal óiye ehón. Bangladecor muhajir kemottú kessú Rohingya ókkol Bacon Sorot nizaibó hoódde yíanolla Rohingya ókkol perecan óiyore Bangladecor hókumotor hañsé afilor aros video message loi. Hóboror tofsil. Arkanot asé de Mogor hátiyaror bagidda Arkan Armiye loiyaré Bormar hókumotor militari loi fottí din larái ókkol solat asé Arkanot. Muktalif elaka ókkolor mazé héçe bútore beci sára Sidong, Busidong ar Mraur zaga inot. Ehón aijja dui din lóti óiye de 27 tarík, 28 tarík Busidongor elaka Kitifrang ar Fuimali aró oinno oinno gura gura fara ókkolor mazé Rohingya ókkol accíl, hítarattú foila cúrur mazé begór ói zoi foijjé ehón góttu nizor wotonottú IDP t. Foóñiccé goi 600 uore Rohingya ókkol ehón, ziín begór ói giyé goi hás gorí gura gura fara ókkolor mazé accíl de Rohingya ókkol, zetará laráir dhoore, laráir zoriya, ítara nizor wotonottú begór ói giyé goi de, híya baade yó dukkót ehón tará dinottú dine fori zargói. Hás gorí ze decóitta pablik ókkol laráir zoriya ehón begór ói zargói, hítarare hókumote aró ottú domki diyaré, laráittú tuáñra basibólla farattú niyoliyaré zogói héng hoi ottú hoódde asé. Yá baade Arkan Armi ere tuhumot der hókumote, ar dhákottú hókumotore tuhumot der, lasottú decóitta pablik ókkol mazé duk far. Begór ódde hín baade fúañti fúañti beca beci zano zargói laráir tole fori. Héndilla ar dhákottú Rohingyar gór ókkol oin diyaré zalai feler. Héndilla giyé de háilla yó Kitifrangot aró oinno fara ókkolor mazé kessú Rohingyar gór ókkol zalai giyé goi de yíano hóbor faa giyé. Héndilla Mraur mazé yó aijja dui din tin din lóti óiye de laráir zoriya beca beci decóitta pablik ókkol begór ói giyé goi. Ehón larái óiye lóti takriban 20,000 foijjonto IDP r mazé manúic pablik ókkol foóñiccé goi de yíano hóbor niyóille. Ziyánore Bormar zalem hókumote ziín IDP r mazé laráir zoriya duk fadde manúic asé hítarare Welfare Ministry ttu modot gorédde héen hoiyaré aró duniyar muúntu hóbor ókkol niyalai der. Bangladecor Cóttogramot uggúa dhoóñr konfarens óiye, konfarens íbar mazé hás gorí Rohingyar babote iccu tuli hotábattára hoiyé, ar konfarens íbar mazé dormor lidar ókkol óti ar UN or torfóttu hás mocwara doiya Mistar Adom Adid óti, héndilla aró Bangladecor local community ókkol, yá baade NGO ókkol házir accíl zere Rohingyar babote hás iccu tuli hotá hoiyé de héçe foila cúrur mazé Bangladecor hókumotor beca beci cúkuriya ada goijjé UN or hás numainda hotá hoiya mocwara doiya Mistar Adom Adide. Yá baade Bangladecor local community ókkol ziín asé híin óti ar NGO, INGO ókkol ar dormor lidar ókkol beggúne muttafek óiye de Rohingya ókkolor wafesir mosolar moksod duniyaittú Rohingya ókkole insáf fon ar Bangladecor kemor mazé 1 miliyonor uore asé de Rohingya ókkol keéngorí nizor hók loi wafes Arkanot zai faribó, Arkanot zaiyaré tará kúci cántir sáñte keéngorí tái faribó, iín beggúnor iccu. Mozlum Rohingya ókkole insáf fon foijjonto añárar moksod endilla duniyair óti ar Bangladecor óti endilla Bormar ar hás gorí ziín wafesi zaibou de Rohingya ókkol asé hítarar hálot behétor óiya yían foijjonto tamam beggúnore modot goríbolla bóliyaré aros goijjé de. Yá baade hás gorí Bangladecor beca beci cúkuriya ada goijjé ze Rohingya ókkolore jane male hókumot óti ar pablik ókkol óti beggúne modot gorí sáhara diyé. Ar Rohingya community ókkolor bútore kessú afosor mamela ókkolor de híinore bordac goríbolla UN or torfóttu hás numainda mocwara doiyaye aros goijjé Bangladecor hókumotore. Híya baade aró dormor lidar ókkole Rohingya ókkole insáf faibolla ar thufi óti ar duniyair mazé zedún kanun ókkol asé, kanun mutabek Rohingya ókkolore insáf dibolla yíano tará hoiyé de yían hóborot leikké. Bangladecor Rohingya muhajir kemottu arekbar Adom Sodor dalal ókkole Bangladecor muktalif kem ókkolottu Rohingya ókkolore Malaysia lalsi dahái arekbar toiyari gorér, beca beci zaga ókkolor mazé endilla masum mozlum Rohingyar maa boinain ókkol ar morot fuain juwan ókkolore dola gorá cúru goijjé. Endilla giyé de 2 din age yó Cáfoddiyar elakattú kessú Rohingya ókkol Bangladecor gobormentor hátor mazé dóra háiye. Yíantu hotodin age Bangladecor gobormente híanoré towajju diyaré ziín Adom Sodor dalal ókkole manúic ókkol nizaiyaré besahara gorí zeçé mone hoó héçe foóñsai der híanolla Bangladecor hókumotor torfóttu íinoré rukíl. Yíantu homoi baade ehón arekbar noiya goríyaré Bangladecor muktalif kemottu arekbar Adom Sodor dalal ókkole zaga zaga manúic ókkol dola gorí raikké, mouka faile mottor buçot tuliyaré hoddúr nizai zendilla taráttu mone hoó héndilla zulum gorí, noóile Bormát foóñsai der, noóile dhufai der, noóile arekkán gorér, endilla hálotor mazé félai dibolla arekbar toiyari goijjé de yían furafuri hóbor faa giyé. Ziyánoré Bangladecor kemor mazé zedún Rohingyar murobbi ókkol asé ar juwan ókkol asé, beggúlore kucíc gorí yar age zendilla Bangladecor goborment loiyaré mili zuli Adom Sodor dalal ókkolottu masum Rohingya ókkolore basaiyé héndilla yíaiyó goríbolla buliyaré kessú Rohingyar murobbi ókkole aros goijjé de kemottu. Giyé de háilla cukkurbare juma baade Bangladecor muhajir kemp Ledar mazé asé de Voice of Rohingyar ofisor mazé fottí kemottu kessú Rohingyar murobbi ókkolore dhakiyaré uggúa hás mocuwara goijjé, zibar mazé ehón ehón kemor mazé solodde hálotor uore ziín kúna-kúni aró oinno oinno mamela ókkol dinottú dine boçí zagói. Íinoré keéngorí rukí faribó aró oinno oinno danga fosad ókkol ziín hóraf mamela ókkol kemor mazé soler, íinoré rukíyaré keéngorí Rohingyar samajor bútore afosor mazé keéngorí bála ittifak aibó, yíanor babote hás mocuwara goijjé. Yá baade fottí haftar mazé ekbar mocuwara gorí haftar bútore hon hon kemor mazé hondilla hondilla hottottor ki ki mamela ókkol óiye, íinoré tahkik gorí keéngoillé cisín rukí faribó de. Hé mutallek kessú Rohingyar murobbi ókkole hás mocuwara gorí kessú tartib ókkol gorí zaibálla buliyaré ítara step loiyé de yíano hóbor zanaiyé. Gelde 24 tarikot Bangladecor Rohingya muhajir kemor mazé uggúa Rohingyar murobbi zibar nam janab Mastor Motolob, híbare honó kosúr sára osinno dhahañtor dhaáiye guli maijjíl. Durot íbare zohómi hálotot íbar poribar femili membar ókkole Koksbazar hospitalor mazé ainníl, ziyánor mazé honó kamiyab no, arekbar Sitang ainníl, héçe yó kamiyab no de yíanolla Dhaka foijjonto foóñsail íbar zohómi lacoré giyé de raitor 12:30 bazde tunor mazé Dhaka hospitalor mazé híba intekal óiye. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yá baade cóhid ói giyé goi. Tamam duniyat zedún Rohingya ókkol asé beggúlore duar aros goijjé. Íbar poribar femili membar ókkole ar beci uggúa dhoóñr bála manúic accíl Rohingya komiunitir bútore. Bangladecor Rohingya muhajir kemottu kessú Rohingya ókkolore Bangladecor hókumot adde ar UNHCR or modot loiyaré bacón soron nizaibó hoódde yíanolla Rohingya ókkol beca beci dhorar. Yíanottú basibálla Bangladecor gobormentor oti ar duniyar intarnecenal komiunitiré aros gorédde yíanoré fúni sai. Kutupalong Camp, RNA reporter Mohammad Hussain present. Aijja añárar kessú murobbi báiyainde demonstration gorédde Tengassor sombonde, ítara añára ki hoódde Tengassor sombonde añára zaiyóre fusálde saiyum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora ki hoónde, onorar mukóttu añára fúnte sai. Alhamdulillah, añára Allah taalar beci beci cukuriya gorir. Foila cúrur mazé Allah taala añárare Bormar zalem hókumotottún añára Rohingya kessú maa boinaindóre asé, jannanoré hefazot gorí Bangladecor zominor mazé Allah taala añárare foóñsai diye, yíanor Allah taalar beci beci cukuriya. Saito buli óre añárar zendilla niki maa boinain ókkol Bormar sorkare zulum gorí mari félaiye, haçi félaiye, fura di félaiye, héndilla de asé guli mari mari de asé, gator mazé de asé, ziyata ziyata zone zone fore gara félaiye, héndilla añárare yó faitto, Allah taala añárare ínottún basaiye, Allah taalar beci beci cukuriya. Toi yar fore zai dusra lombor mazé zaiyóre añára Bangladecor beci beci cukuriya zanar, Bangladecor government óite ar Bangladecor public zedún asé ínoré. Kiyólla hoilé Bangladec sorkare añára mozlum ókkolore doriyattún nizor jan mari félaidde, héndilla dufi zargoi de, héndilla báca zargoi de, októr mazé basai niyóre, héndilla Bangladecor public ókkole nize no háiyóre, nizor de asé ki zagar mazé, nizor góror mazé, nizor bírar mazé, nizor elakar mazé zaga diye. Toi yíanor beci beci cukuriya. Toi kiyólla zodi añárar zodi ítara zaga no dito buli añára doriyar masór adár bana foitto, doriyar lok fukor hak, héndilla de asé masór adár bana foitto añárattún. Héndilla masór adár bana no fore añárar Bangladecor átibon ziyán asé, yíanor mazé ei Bangladecor kessú public óite ar sorkar óite beci añárare rokká gorí hefazot gorí raikké, yían beci beci dóinnobad Bangladecor sorkaror. Dusra lombor mazé yar fore zaiyóre Bangladecor sorkarore arekkán añárattún beci dil kúci óiyore ekkán cukuriya adai goittó mone hoódde honnán buli hoilé, zibá niki Tengassor buli hoór, nam diyé de Tengassor, kintu duniyar hókkor dhái ókkolor zubanottú fúnna fúna giyé de Motor Diya. Toi Motor Diya hoódde íbattún añárare loizaibólla buli hoóre Cinar modot loiyóre kessú zaga ókkol tuan tuan goríyore de asé gór duar baindé. Yíanor mazé añárare loizaibólla buli hoóre beci báfa sinta goijjíl. Toi duniyai beci beci mana ókkol goijjé, mana yíanoré fúniyóre ar Rohingya ókkol iyót asé no zaibó buliyóre nizor zubane beci beci endilla Bangladec sorkarore aroz goijjé. Añára zaga yíanot no zaiyum moutor diyar mazé. Kiyólla? Añára Bormáttu ek mora háiyóre ar mottot asé, moutor diyar zaiyóre arek mora zaiyóre yían nuksan bói nai hoiyóre. Añára Rohingya ókkole no zaibó buliyóre foittó din hoóat asé, yíaiyó hoóir, mumikké hoiyúm no zaiyum de yían. Toi no zaiyum de yíanoré Bangladecor sorkare buzí fariyóre, añáráre ehsán gorí, muhábbot gorí, korom goríyóre, añára tóile Rohingya hoódde ínoré moutor diya hoódde íbar mazé no nizaiyum, eén hoiyóre ekkán fáisala loiyé. Yían añára Bangladecor sorkaroré beci beci cúkuriya zanair, añáráre e Bormar zalemottún foran basaiyóre ze ekkán átibonor mazé aiyóre añára foranoré hom az hom dase háyate así de yíanottún arekkán moutor diya loi zaibó hoódde yíanot no nizaibó hoódde yíanor mazé beci beci añára Bangladecor sorkaror Cek Hasinar ar yar zedún niki Cek Hasinar matahátor mazé goborment asé, ín beggúnor cúkuriya. Yar for zaiyóre duniyaré añára hotágan aroz goittó saidde, añárar zudi e zaga yíanottún lara foredde ói tákile, Thainga sorot ók, ze honó zagat ók loi za foredde ói tákile, no nizaiyóre añárar ziyán asóli woton Nagihára dec, ziyán añárar maa bafe añáráre zonom diyé, biyaiyé, héndilla zagar mazé, añárar zagar mazé añára zaibolla sair, añára duniyaittún ze ekkán insáf di, añárar maa boinaindóre haçi félaiyé, mari félaiyé, héndilla añárar gura gura masum bacca ókkolóre fura di félaiyé, héndilla juan juan maiyafuaindóre héndilla rape goijjé, iínor insáf fán sair, e insáf fán goríyóre, añárar wotonor mazé añáráre, añárar zidún niki jan mal nuksan goijjé, iínor bodol añáráre diyóre, zar zar zagat tare tare, zar zar górot tare tare foóñsai dónnan añára dase duniyar zidún activist asé, duniyar zidún dhoóñr dhoóñr UN, ICC dec ókkol asé, beggúnor dase añára hotágan aroz gorír, añárar hotá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.